Bas mbia mono naendete kwa sembeo ntuna Ndizi TV obwansu bwomogusi nanda sembeo gotwachire bona gatugariga kigima gokorete muri kurunga oborema ase obogima oborema ase obogima mwancho murigeria no muroye kugochira kira rituko ne birobo ne bigari bya rero ore ne kirenga gyo gosemi gokomanyie na gokogokia igoro ya mang'ana aria arengete abantu ba minto bali no borema amang'ana alionsi pi ale ase kendi yonsi igoro yo borema kubera Ndizi TV kiagera no obwansu bwomogusi kuna butambe nchino murario brother Power Jared Wilberforce nsemo yebimanyererio tole na endugu Joshua Auta tiga twenderere amo wika omoerio mwancho murigeria una butambe inyuranga na bogotonyora na ende gwetera social media pages chito Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, auto tweet at Ndizi TV News, inamba yesimi enoti sano ibere kianda ibere AMO kianda ibere isato inye enoti sano ibere kianda ibere AMO kianda ibere isato inye turutero ujumbe yao gabo tukwanire kendi yonsi gabo bunaye uraga ntokirikana ntuna Ndizi TV obokorere bwao nogochika gweito sogochika kwao nobokorere bweito mwancho murigeria tigankwarga nande nga buna butambe igongo twaro mogeni asomorere bukro kumobore masobogima togosanga twakembaka nakoretera omugano sokoro nakoretera eng'ana entwani na buna butambe noroche okobokwane kwa borio ninde nomogeni oyo ntarira se studio endo ngakiese kwaru ngakimbiyere bya mono molaria asena ruwa ndochenga bwakire bya kabisa na monyagetingo torigeretie maite nga ogokire sana kotonyora se studio numero lito mbia mono molaria karibu sana Ndizi TV no Ndizi TV ngagetenga karogota sikalimba ko kunia gatoke iga no Ndizi TV amatoke ndiete bakanse ndete getole karibu asanti amajengo na kunywa iga ndanyare gotinya tirimbokia bia mono mwancha o morigeria naende asengincho yoko bana intwe Ndizi TV kiagera nero obwansu bwomogusi nyura buna butambe iganga yeito no gosemia gokogokia na gokomanyia naende eiwenka kirebiro ekarole Ndizi TV kiagera amang'ana amayia chingero nabo igo emeroberio ao yobosemia no koenyora Ndizi TV omugeni one tirande ngongiro lengo kwani ngambi yore bia sana molaria Marieta kwanza monyagetinge nkobakwania ase mwaikambwe ya mole onye kole omogere ithina dendio yako onye kwale omoruya tigango kwanie bwana sifiwe karibuni Ndizi TV obolema nobogima Amarieta ne kamiri imotio bonchoke motio narionkoliera onchoke nere tatuminto omwali nongosomia azochotari principo karibuni Ndizi TV obolema nobogima bia mono mbalaria keren tokonyete yo leba manyanga ki onchokole studio okay wanchwa omorigeria igakoro nga John Motio Onchoke na baigo kabisa malaria John Motio Onchoke nga inka asante sana nkayane igego toka chisama chia suneka alibo njali chinde bachabo kendu liana location igogota geteko ligi John Motio Onchoke ano komonyora okay John Motio Onchoke negula siri shairi watanga no mwalimu usaye no mworokia so iwe ikire gotoretera ri shairi matingoreta mugano sokoro mwancho murigeria nabwo atomogeni ogotonyeri shairi gabo igo mugano no sokoro olirwe amono mogeni tukuri rero now John Onchoke ningo aso wenge muraria John Onchoke litangani kabisa igaro mugusi ase ngijombale bakumetinga onchoko oyo ando tokonyire geswahili igakaro mokosti bono onchoke igaro mugusi ando onchoke ni iga iboletwe bonjali ya mndana kwana seitondia na maate kisi south tokotanga ndi bachiabo kendu no iboleire abayoli ba John Onchoke no ba menyete kera ba moibolete nga litangani kabisa
tato mwabo onchoke nero kuru konchoke kwanza onchoke oyo erieteria kuru konchoke ne eria ise lakini ngoma nyemu onchoke Aloisio onchoke oyole maremu yasa itatabe komo yoye asagia amo no mongino mwabo Scholastic Kamora oyonere bono iga kona gotumba ga iga nkari ari no mogotura kirende no ale kenya sai nera molende no bogotuga okay mbia mono mararia igen twagatera se studio rero mwaka John naam umwanchwa umurigereria uyo minto John no yo masore bwate oborema bweri sankwa tokoroka se kinyamuriro albinism oborema bweri sankwa no kumurigereria kurugabo irakagerenga no murubuli no monto murabu lakini no mugusio minto kurumate igandu achiabo kendu lakini nga sengencho borabu obwo mbuli borabu kawaida obuno oborema ekina korangiriko chagega uyo minto mutio gose John neringa ntubwate bado oko ekintorukanga stigma ase gesongo na kuri stigma ase kegusi no gwatananwa no korwa senjiri tali endonge esabantu baminto bale amo no borema okonyoranga ntolikoirwa burenjire bwanderete nkagete mwe chwiki angisa chetire John na bwato mogeni ase studio oyo gwetira mangana makongu ase ngencho anyorire omwana obwato borema bweri sankwa and badete otagironge fine kiagara na golitinga kiyo kambura lakini rende wana ingo kwana toya rurembeo John ndi kwibole twe twango mugano kuru kwiborwa gotira pakabona gwa cha discover ngaye no moremaru mbia mono moraria uno moraria tebire ande akabale batamanyiti bagotorora igo bakorora nga labda gose igotora abasongo amonande sengejerangi yeito igecherete eria abasongo ande akentori basongo ndarachi gukwana nga niri naiboretwe igontete go bwatera wisomoraria chakera nga asirangi ga yaito abande bakagose no moruri igontete ko bekaiga ase language yeto ko gangi layman's language eruga yankaiga ekero montaro morabu aro mogusi aro mogere abo moruya kabirende yonsi lakini sankuri yonjogete egenta buati nerangi asoro iboro nkonyara torenga oro iboro rwaito indo bwate gentoko rokanga melanin erangi geteko runga melanin bone rangi eiga nero konyoranga ekere omoibori omosacha gosomo kungu ba omeranire kwanyoranga tibatinga kina chiroke omoralito chromosome aseke gusi lakini tante ngoro iboro chromosome aba mitabategereria chromosomes ningi yani chisel kwanyoranga chisel chiria nchibwate rangi ya melanin egiye kogera ayoro mu mwambu na ko toro mu mwambu ndakotero mu mwambu lende ndo changa no bali yorake lakini to kwa kaba mwambu ngasenge njo nubono mubwate melanin isaine sawa kwanyoranga mbia mono by the you are still young no le market okay to endere melanin ya bulire bono kwanyoranga melanin ase ichi chromosome chiro cell chiri omubuli omosacha onyetabwatira angeria bakomera no mubuli omokungu onyetabwatira angeria bamanya konyoro omwana bono oyo kalta gentoki omobero oyo rumurabuse buna bono ndeiga John, I think matenko arato nchekora ndesho ya kabire otuerese kama mangana rago chaga bwara medical gose yo borwaria ndocha ego chinuka bwato mumanyi bwe chirangi bere chikomerana chia rosige ntokete ka chitaiyo egendingiri okara ntokieke nkiri gotoka buna kwaeresa agabo igonere sababu igono ase rire mane ko albinism na anda kentra chikwera ngana kina iboletwe omularia albinism igatari ngigere sa maisoka yani se ngosi yoka igere sa maiso erangiye yenyo teri se maiso oise kondigere libono iga ebiro lembegete omularia igoko yorangi ebikoro ku photochromatic yani nise koligeri omugasomo no tinko nyara korra igone birore bigotanguro borabu mancho muri photochromatic asenge nchobono ababwa inumu bwate melanin okonyora ngomuga storiko ba affect lakini ntutu tabwati omuga songo to affect yori inyira ne bono aseri swali ria omolaria
lakini na mange tumante kukwane goli albinism waso bwangari manyango chokoyo bya ningo then tumanye ko bonesa albinism mwenyene albinism mwenyene egera abantu batike kona korora abantu baite sikogaria muna abantu barwete nsende ngao na boko nyoro umuntu abwata albinism malaria mbeka ka point yakubuya abwata albinism ali engosi ya yere mwamu albinism na konyorere ya maiso bosere ye ngosi okonyoranga na baro mumwamu kawaida buno malaria itoiga lakini ya maisa yebonaro narata chiete konyorere erangieria yani kenya sare agiri ko mutonga asenda yangina erangite chiete kora gentoki egende sa maiso kose kwanyoro ore munanje bono erangie bolete ngosi nande bolete sama bolete sama iso mbiya muno malaria ngira ne gocha bana seri swali liao nga onjokoyo ndiye boletwe onjoko moroje ge studio iga iwiro mwaka bwa elifu ya machime kianda na ngakitoko ekegusio ma teba yabona bato 1984 okay mwaka wele ya machime kianda 36 abuo malaria abo to amenyire isiko mono egusingo tanta na ge gocha lakini mwachamira ni mtumwa iko bondo muna nate abakuru abo mochakano ase seito ase vocation ya bogita egiye gotoka imeyariana asa bayoli baye bamenyete babere onjoka agakina akagenda ase school ye primary ya Nyamiobo primary school no onjoka somete pakegena igete class ya standard 3 na bana onjoka nyorete mechande menge ase ngicha bana barengaria mbali kunyara understanding aki mwana kiyo yero rumurabuse obegete coffee nzachine ngenda ne sukuru shati metambe bona bana bali understand otherwise then on sister yane neroro ko self ni keruwa bade mongwana sana jwa sister ne friend yane asante sana nera ma yago kwenda ngo teni mutata ichi shoga nera tueresere me chando bagwete na mangana aria ma yakorire ndiya mono marari bona challenge kamanya go chaka ngabana bali nyago to understand buna takonda break iga batako manyanga kinki kabise tedu mutu ende kete kwede ekofia to komenyo kapa break litora to na go chesa igo malaria bama wakaka kofia kaigo katoka baka kanse katoka uchimoino bona mako nyoranga na bwate birole akenta bwate birole muna tebanga our greatest enemy omobiso ito no omugaso lyochi konga ugoncho kalise bake coffee ligochia nanyo nale banyaketege yabura bono borobwa magoja bono kabisa bono ya maguro yabura bono the next thing no gocharanse no gwitima tango swakole o swakolera konyoraga igayo manyana no komanya ngano le marete go se orochika tuno monto kawaida nalikuwa kumanya ngano le marete ase ngenjo yo bwana nali komanya ninde marete lakini yanda kile bona ali goikanyora ngakibono nchebo no mbegete kofiga yani konyora munya kwibolia maswali bono amaswali aya omonta abaro okora gentoki okonyangira neri thanks a lot to my mom nonye taigete gosoma buya lakini rende na bwato bumanyi boli boko iboleraniwa na temete kondenda sana ekena chite school na my sister yoiga na my sister sibande bono barabara abamwamu batemete go to understand lakini bondu twabenya okora gentoki ku understand tukama yawe katukanyora nga enchinga kichike twange school ya Nyamiobo there was the head teacher the late Ondigi alikoro kwa Mr. Ondigi Paul tikanya sabe komo ya sagia na itagasira na temete go ikama imada hange sana I can say it's somewhat unfortunate ya senior saying to my father abugate mekibere wana abana nabange tu alenge matarende naye kubugata abana abange abanda bokora tabaga ki abatika umatoto konyara ko bakabwanchani kanyora ngabono obagiro obwanchani bokego chiase my mother ochimo ina yiga nyombende bona ikatoe kananga my mother and my sisters and my brother omonene na ubali kutushugulikira sana ekaikenga kia umwalimu yakarange kene pingo chande katore sana se school na anda se school iga there some teachers bali go to understand bya kabisa omuralia tigana ndente benga tiganya sabe ke omoyo umwalimu ono sirete bono iga uraire muna toko kwana iga Mr. Felix Guto ono mwalimu tuanjete sana nje na my sister otemete go to understand I'm trying to give you the life history na kwambolia nganga kingichete gocha gocha bakanga ikona ndega another teacher ndanya iko nyana se school yo to understand sana ono mwalimu okorokunga Mr. Onyore kenya sana era mukonye sale bono iga gaisa to waika iga ni satonde omwalimu oyo akayerengereria akaika my mother sana kama te umwana oyo omutangani oyo le self ni kerubo tigagenda se school ya special akamo direct akamwira se school ya special eyekoro Kibos special school waterabwo omwancho murelia eyekoro kundizi TV omwansu bomogusi omurera sembe bonega okorokwa obolema sobogima mbwate omogenia se studio lero oyo minto John Mutio Onchoke no mwalimu kuruga alia St Vincent Omwari Secondary School ere ime ya boncha I believe
no John Onchoke agokora egasi no akorira bono monte gasiri sharinga mutioni ria akorira na gocha nero gutwerera make iguru yo borema oboiga bweri sankwa ekiagerere no yomo ase baria batwarira borema bweri sankwa kurwo bwana na goika buna ikire okoranga emyaka ya yango na gotire na nabainchira ntobogima orochero mwalimu aro high school ngaketenga John wasome sukuru wange sato kesenkomanya narasomire isa inchire chikintanga nare korariera atika na chicho koriera official ninkoroche karoleronge advanced secondary school eronge nare koriera it was my first station ninkoroche meitierio no naje na active transfer go na TSC na bono bono ngachiko kolero mwari tegi otomatura akore myaka neme ko bwate mwancho muri no tara social media pages chito Facebook page chito Ndizi TV News Digital na waigo YouTube Ndizi TV News na waigo to tweetie at Ndizi TV News namba yesimi enoti sanebere kianda ibere eyemo kianda ibere isansato isato inye ruta ojumbe yao gabwo elinde tokekole buna tokemaite nyoranga no bwansu mugusia so toketamangana maya ayekero kegoro chingero chingansu emerobeli yobo semia nokogokia anchako menya Ndizi TV John Tegeteso liyecha suka kuruga ikabono kwa bire nyamiobo klasa to waikiro ndibono wacha kwa ande special school ye ngai gotira ekera my sister bona agenda my mother kama kanyore inchira akaikaria kanyoranga kia abana mbaro kai babuye kaina abana babane nere bona akasoa kunyora obo semia so selfie no mona selfie no mona sendi na ande selfie nyo yatari erenko bugati na areka tinko bugatia okoro kulidia igane nana okay bono tari nana mono igole na nche myaka ya ajiru na gwateba igetole ngija gitiko sana bongo ndombole maiga bono akereba to ikari ekara selfie ne ikaria my mother kara alimbu ya renge comfortable abande mparo abana mparo ke anerororo basi bona nanda akakone kityo mwalimu olia na henda kangusa guchene njenga kora ndoki kagenda kana ikari bona nyine naza gito maisa ja gito kanga kai igona ndi mpara bakatubuye kaine yes kuri gona wateba kibos special eye gotoka somo jokiso Salvation Army primary school for the blind ali bona to itera bona nkanyora ngaki na chakiri gotwara courage bono tindi ko stigma elite iyo korwa ubona inche nkama konyokia masomo bya kabisa naona alengo ba top 10 ko class form na so etaria paka class 8 and I was the best student ngaki yetu aleko kora matemo each subject isa no ibere na bwate 502 out of 700 ikona bona alenge nkoba gena nge school bono ngaita korwa ubono my sister ka join tika na nje ngamo join tika no to na to munyetia masomo iko bono ngasoa we appreciate to kasoa ko tugenda chi workshop mbalimbali tukanyoranga bono ngo interact tole na abantu abangi abande batalikorra tukanyoranga kiyo bale mu buga maisondo chembo paka abantu abande bwate ngosi engiyamba ngo twala bali naona so metalia na hande nkaika form 4 that was the 202 na nakata matemo form 4 na hana bana betu ngenda ko benkoba ngakanyoranga na nyore grade kiangetetie go chia se university ya Kenyatta University ngaka masomaria university for the next 4 years ngakore degree ane korwa blende ekaronde kibosi 1994 moraria nali my late father sirete kenya sabe como ya sagia na no atabango no yoba getubu anchani lakini ngo ikare nkase no range na ki ereniso is my late father na inde I think my mother na itakaranga kamukano ngora keiganga kere my sister iboletwe no hole ne babu ate yani biologically babu nya understanding of what's happening ngikiaba my father na bangusetake lakini yakeranyo anatoka tibe ngakiwa en understand nganere gusajita kamanya ngaki e chromosome ya wae yaye nganere na changi okay bwateraga bwateke ne kerunde getindi mwancho muriria yekoro ku Ndizi TV ubwansu bwomugusi no towe kono tukimanyete omurira sembe orekorunga oborema ase obogima mbwate omugeni orocho gwate kaga kabisa no jakare kubungo kaga achibori tia kubungo kabisa chibori tia obungo kire kabisa akuna John Mutio Onchoke kurumwari secondary school toko kwandira oborema bweri sang kwanda toenda se studio garia tonyole jumbe tokoira na gocha tominyo kigente keiga atomugano de chromosome ya Y senero chigure taye bwati bono umwana ukabiro tokirega umurabu gotetera what happened next ngigashika bakoruga abo gotira na abande ngibata kirego kwarto ende studio totimukasiri niga tokena goja sembeo Johnny wetago tene kerundo lero bakanje nywa mache mange kaiga studio Ndizi TV ubwansu bwomugusi maya kichiba sangu kuchira marieta mange sana ekeboko olwenyi yudo
amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuojo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa igoko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igorioka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yukai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali myaka 13 guche igoro Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurwe chikaunti sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe maete chibasenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi you know amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuojo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa igoko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igorioka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yukai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali myaka 13 guche igoro Ndizi TV obwansu bw'omugusi mbia mono omwanchwa omurigeto turera sembeo na ende nyuma yokonyora okoraria gwokorosie bochika utabeti ororo no ndo chengana eta mwa Modesta gari by the way Modesta digase ni ndo chengande buya onjoke kana ro kana chaga iga musubate ni mata rio ndageria oche disco easy
Oh no. Congratulations. Ando nabokong'etio still. Bakombo iyo. Omwancho mulele koro kundizi TV obwansu bwomogusi omurorero asembe okoro kunga obalema asobogima eganga yitu buna botambe nokokia kogosemia na gokumanya omwancho mulele gwetera mangana itama ya emiroberi emekonka pisa gali metingu yo bosemia amo na nokogokia wekirango kiigoro chingero kire ndugirete aebera Ndizi TV kerno obwansu bwomogusi inyoranga social media pages chito chire wazi kabisa. Facebook yeito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News enamba yesimi enoti sana ibere kianda ibere mokianda ibere isato inye nabo igo ototuitie at Ndizi TV News mbwato mogeni ase studio oyo minto onchoke Mutio John Mutio onchoke omwalimu korwo mwari secondary school ogotwerera make igoro yo barema bweri sankwa bono John asingencho yichinsa ndeto vera se historia o mono tingwa chivuge ndonde gete Na mumbarali. ninche nkorete ga igongerese igoro ya chromosome Y na X na bio nyege karo na S juma temanga na ya biology na renge memono Na to kwata ngomwali bosai kwata nge school ya korabuya. okay Omwaka oyo iga ya wa number 2 kuri sub county. abungo tanga ritangase ryo ya kanire tokolibekere okay wono John wairu keyboard iga wasomire waikire KU natate era eke monge ngwate bango mugako mina karigi kongusamaega ekero selfie ni atogete selfie wherever you are nyora maiga korundizi TV ekero selfie atogete matatumina gani kongusamaega inganto na takatomenyerega abwake omoge na abwata se studio last time no musubati omuya kero kumurigeri John no musubati omuya she's okay lakini nga litukanyoleta omwana obwato bolema bweri sankwa litukasate kwangwa na kero omonto including abaibuli baye paka maumu aboli okorete omuibolete anda akaye nkikyagete omongino mino nande gosembo nkikyabeta senyomeye wetantato omino keranyora selfie ni keracha gokonyora nkikyabeta senyomeye na abwate bakongubonde challenges anje chalengo na kyaditi na chirocho Mbiya mono mwalaria. Anda ke kero to kora ikarasa na maimada iga. Akoli gora ante yo mogana ke iga abarenta ri konyo igora bwensi. Ira ankunire tinga. Rikwa moiraga. Na hana mukuniri kande. Rikwa mukuniri omanyete. Kwikago de bigento. Na bagusiboka. Ngake yani ngukuni mamo minaga anda bate bakali tukaiboire. Bono anda akakali gonte ngo mwako metura na ngusete kidogo. Katwenye wakachi story ga ngake family eto ire gocha. Ekero mwaka mintari gikongusa igo koranga mbabwate conflict gete igeta jite kokora gento ki goteba korwa ubono ekena ichago to my sister oyo nkobwati bono iga ero bwate melanin ekera iborwa okoranga bakagendera byane family ekera bona acha koiborwa nalibono kora baite kuria racing okay igo koranga abole mubo igatari gosenga no mongina bweko bubwate lakini baro yiyi aboti nkomanya akibanye somete ekagera bagacha komanya aki ngai gopakanere na kwate gento na changiete ekagera ganchirana abali no nyebu ganchiranete lakini still nabokoranga se family yaito mtu abwate yani mtu asibogete buya mama uminto scholastic kamora naba alwenya gocheri gunga nga mora era abwata abasongo andake bali korenteri eteri gatutayeti twaro kwange meso lakini within the family abana mendro baro batu anchete dino jinga go semba chete go twara bombo chibonde go cha story ya barimo batu anje baka no bono iga lakini korusiko e family yetu na boko ranga jakata kentoki njamurekire sana iga ikapaka sibone kere maifata chete go kumanyanga nena changiete akaikanda akatuancha mono maifata niga ngo motindi sana akana tuanjete mono ekabidi bono akabeka paka chiboundary yani nga mochiwa ye muntu ayimanya gutachororo asengencha maite ngabona abana balimbwate mbale bale gocha for curiosity ngenda aranga kia basongo bali paka nonyese ite ese twamenyete twamenyangi ni chiro ya Ariana igendete bone kantu nganya korwororo abantu bana bagoche chiro oikache ngaki ngo adasio meri abana bali bakenyatanga ngakibale kwegunda abana bato getonya abati nikine mwale go kenyata nande kasi ayi gale ngo mochuogi bono buna guchuoga ali echi amanyire bono ikagera akamanyikana mono ngakenya tori obwate gentoki obwate abana barabarabu abana bale mesota buna bale koli bekeriete asini nigo ndoche ngomwako korkunga Nelson Mageto
Magatonkete igari procurement igari kisi agonte binga brother power umurgo ore masogima obeire oibo kogokia mono kuruma gachagete Ndizi TV and we are happily following it mumro yinga no toliga tomo watch it ondo gokwana ninche no yotana kuru Ndizi TV by the way akurunga Dennis no drive onye wa girls every time unko bembeo Dennis onye wa girls haki Dennis God bless you so much singincho ndo chingansa asitere nichidae kange ere sasta na 34 lakini nga Dennis ekera matenga muri bwo mo sobo imogo cha sembeo hoika aikaranse nyumba 1234 aikaraste atu watch ati kuruga halia nyaiwa girls Dennis may God bless you so much bona twendere njya muno muraria bono igaikera yani cyane tune twabwate ko rusiko na into abanyana bano batokwa ndisuku murari nate makoerera onyoranga abantu bali go to understand bono amarieta muna inate baba ari go to chinikine mwechyo bali go to baka andake nanya gukora utafiti manyengeri eteri omosota lakini batema go to associate ne chiba omosota no bariria cyara makamatima ro kare ritimbo lyo omosota matena kabero mukoro binje kana lengo moke naga soire gechara ase na ritimbo ro tete ya korasa bona ndako muraria ndi ari korasa lyo omosota no bariria actually amarita nda balengo go to yani go to gokeranga uko batai bantu mole to ngaki ntoli bantu lakini na matu amenya to bogimo obugo paka murari nate bange to eteko ndesu sikure kya special na ndi to koirana onyora nga stili bantu mbale ngai bachiete gosoma onyora nga bantu kubwati bali life history yaito paka muna bono iga okay John ikintu kinde ga kereso tachindo che o murigererio yomaga akoboria okorokunga benefit no le people ni the people John ni madina nywa metenche for the sake of umurigererio to no le people kabisa umonginonere na bwato bolema umonginone tabuga tibole mabonde bwensi iga no abantu bwate interest bono oyo no mole maru ochire seito abwate lisanguli omosongo nero tete kwire nyaruka yito ngakiego cha kiabeke gosi reaction yabete ngakwanyorete omwanchio because endo nkobore ligo neringa ochanyo muntu akonyora omwana tayero ro mole maru omwana anyora lakini oncho runga ntu gende kwa kyaro le rwito karuga sembusa kuri umwisike bwo monto omoisa koyo igangainete oyole bwana bono iga of course gato bangaine bamanya gocha okay ina ya tali Ndizi TV mwancho muri nyora ngeye ko Ndizi TV obwansu bumugusi eganga yito na botambe no kogokia bogosemia na gokomanya boigo omururi asembe okrokunga obolema ase obogimande no mogeni John Mutio onchoke ogocha nekere kebe tianda beke kera sakiri ni mbe malo malaria na ara beke speed gabana bono lakini rende na iro malaria turaligeriria nsemmingao obolema obwoito as much as twatebanga ne challenge na nengo nyolenga ko twaboli advantage yani nebwate wetwatange coin go seshiringi bwate chinsemo ibere tingi geti asengo chigokwanira ngaki obuya bono bwoko baigamboro byobo ngocha toro asenge nje kwa mboli ligo kulingana ngana kimonyorete nkagete to chigokuniria lyo morali ngana kiboro obuya tigan kuna sinini ngana bubu ankonyete nkayikora gentoki nkanyora ngina abana oyo igambwate rati abona moro bwandi warto kamanyora abana mobo yani ke kwa mboli ngana kibarengereti bona okorengere kobo andake kubarenge positive ese ngencho nteba nganda kembali batali komanya nainde gosentole malete ngona ngyo motegera liondigereti buna hando oche gata itaru chibole mabone era yoro tibune style era ro ngani style ne kieni bona nda ne swag aiso bona nda kembon konyete ekeronchiete gosadius yani goseko gombi ngina abana ngaki bona ndo chenga yaitire chingaki aseke kertwara bere nera matuko akaramanya tachiti ko manya mono ngaki ngagose ninkabugate ngagose mogasono ngonchando era kanga ekofia begete birora begeta mandadi ande to goita nere iganyora ngaki era kali gukwani gubuya kubuga abande nguriye ngaki bakora baba no mosongo bale bano malaria bona magana ara ibono kwate jikote badai bona ikageranga ekerena achagite ko date omwanji oyone tachi kotwara any negative attitudes towards me kagero already community rochenga otato bwato mosongo na ko nyare university konye nanda kana konye kabarua kane na ko perfume bwa no buya igango eta bona umubuko no le buya ke bona nkinde kiragereta achaga kyo muri GBC na ne binyamnyamu ebigocha gocha na yakoroko akoroko alisike muntu na nda akweroka mutio baide tari kweroka ke muntu na isa gosomi nera no mwali bona egie kagera
ekere twarenge komanyana ntenga nkamowini bwangu akamanyanga akwenda mu musomo ndiacha kumanyanga no mole marugule n'abantu benka yabo ndibacha kumanyanga kumbe obosongo butayi bosongo no mugusio nsama atole marete na ekero bamanyangi bakora gocha ko understanding aningo nkagitenga nabo yategete time yesare kwa sababu nabanyotenga ki kerege nto ngokara munonde bwensi lakini bonekera so akonyora some changes nabo yabeta kongu gocha ko understanding go setindi korra buya lakini rende konyora wikire go soe box tata yonya guru box ime bone ikagera ese aganchirana abalende kere tole in some communication in keiga nabakonyara mangana gitagucha no nkuru sobo baadaye magocha gotebanga ngano manyetiriria ngikengia kwanetu gose konyara gotebanga ki ngano oneke nagenda nka aka story rinde kakeiga ngeke nabatebi sibuonere ngabateba ngoriere ngori nabagukurinda wali bana mangana muna yumuraria okanyachi bonga point telinke lakini mochika swago ite kankenke yani eseo chi story getenkeiga nganga kiyanyare kanete lakini oriere bono oriere nchera kie chibona yango bakuja ngo isolate n'abantu bandi oriere lakini later ekere bono twanyora abana muna togenderete iga mwana itomo indatenga acting last born acting last born yo gatatu hali sigono igwete acting last born yo wate ngagete last born utajipanga kagetenga bakabono iga o understand linga nimbugate challenges because una igete akanyoranga maguta na renkwe yaka ngo kometenga kare yaka naye anda kanga ko achaka ko banga maguta kiaya motenga ya ra special o chikonya soma kenepi anyora ra special John yes in the interest of time ndana koletera kana kotevinga nanyoringa bagusiba ito bado mbara embrace kose mbara itaberana igende kero omo gena bwate ga John ekenda tunta to kuno because nanga chitongo chikimyo kagari bwango santa ta kwara bwango ndo chikuto mnyoki kera mangana karama ya ndana babiga iliangu woninga kera mangana rama ya chinsa chiko karaki echiko minyoka omo gena bwate ga ndinga paka bairi ba ndinga woni gento koru mwana yo kwanyorire echine chibesa tutirimbo kensa amate sirale ga to gutambuka mwine riende timilioni tubekerero tonyorige tokoreki toira negocha takwemurera ntakete bono o generalize kumeta generalize ngete gaseke gusi yani kwanere a community wekera bono iga ekerere ngoyo John obwato bole mabwe sankwa osomete umata no tabaira sanga after degree na ndenge tokanda Mount Kenya University na roja se profile yawo gali gotira no bwate bintu binde wakorere bire bikongu egera abantu bachinchi attitude ngana ki obole mubekene pi ehobura sobugima tari borobo ko bubugima mbyamo numuraria obole mebura sobugima tari borobo muraria tebire igo omuraria totegerete bono iga inchekene muna nachaka gotebo mukuru mukana ole kora bwatangani nimba tobole mafu iga bwengosi nande ninyanchete nande nimbu anchete nande kerore omole mafu totomereti nyasaye osonde irube kose saitani ngati kangi boru muna kalete kentoki no yo bwade kiene nyenya totometirwe ngambekere nyenya igo nande gosinyo koro musacha gosomo kungu totometirwe bole bunore igo bono intuna abantu bunonde bwensi egento getobolete gioka egento gitoka nga melanin unonde bwensi amokoro ke amate muraria in most cases ngebire mimanyire ngambiri bigosogora bono bunekere meke mumanyire kana kige gusogora ora nyore ngokugoro kwa yande ko kwabo kwenge ko buokonde na into nabo twakate gentoki twanyore teiko igo pole mobo iga mboli borogi bali bonya mataba nganga gosengendo gire gosenga nini gento gamuneki nkeyo ekene gento kerentire na nyasaye unonde bwensi akora gentoki unonde akoiborwa igonche ninyi anchete familia nene nganchete abana minto mbatu anchete na ande goikera bono iga etore ere tukoro nga digital konyore information indaisi sana kobwariri kare ayankoro obole ngano bechibesa kiagera na tinga aba tinga wane mwana oyo nyeto kwanja tomo ni effective bande ba mwangete ne lingo nyeto kwanja bechibesa ntuna I'm telling you is a very bad story to kwanda YouTube ito gali origelie show na bwate I think it was on 31st January ne story gete ya bwata maliga sana kero paka nyoka oikeranga onyeto kwanja to ni umwana ntubona ntokole diki ntoliboire naye naona toro bobo nsachine debo gocha buga bororo asengencho nsikonyore miaka ya maega ketwenge university egente kenkia fumete sana Tanzania nga oise konyoro mwana gose monto debo yensi obwa talibinism etukiaye
viungo vinde byonsi by'omubiri nabo bikwanda bikora entoki bitumika ase oborogi like nateba ng'aki ekero obwate albinism obutari oborogi naende ekero obwate albinism toli munyama abande bagoteba ng'a batumeka ebiungo biao ng'a gose tindamanya buya ng'ekero bakobitumeka nki bakonyora bali nobo okay lakini ndikosoera gochime mono lakini yandire ndibona bali bago associate albinism gose ng'abantu abe barogire ng'aigo bono tumeka ebiungo byabo bichika bakora gentoki ase borogi bonde bwensi ng'akiko nariko basaba binto baito baturigereti bono iga gento kingamuneki nkeyo naende gose nyokero oro ga Tanzania obu no borogi bonde bwensi anyogokie gento oborogi nabora kora gentoki nabora amini lakini asori otegeneti tigatotike ng'aina ng'aki ng'amonto le albino ng'ana bago gokonya ng'etuki yaye gokonye ase nchirende yonsi egotamboki inainte obo bana oboko bawiri bafosi ekero yani totige gose ne soborogi bono muna bono iga buna tusikara ase studio iga oigunge po mwe ya rutiri ko burabu gose automatic no bugima bwa ekoira na bokobwa igo bona ase ngenche koiro bugima bwane buno onde bwensi na batokobwa lakini rende serikali yetu ya Kenya kurubune ngaki elitu anyorete omweshimiwa ku Tanzania ochorete mune albino ekabo mufano serikali yetu ya Kenya nere eka nominate Mwaura kurubune ngaki indo chenga mangana ya yoko irengora alikunya gutumikanga ngomuntu le albino ng'atari binadamu ng'abantu bali chi albino ng'ambali gukwa noche bone bintu bunebyo ebina ibi ale kogera muraria abantu abange barigere barutoranga ki abana abantu andake bakaiboire gose bakara maraika enchera gete gose bakara setani enchera gete lakini rende yento kengamune kinke yo muraria okay ekara to chikokorera omwancho murigeri nyorange ye korku Ndizi TV obwansu bwomogusi ase toko kya gosemia nabo igo na gukumanya ndina John Mutio onchoka ase studio oyo mase abantu bali baetire baharinire goika baikire ebirengo byokorokwa abantu batare gocha korokwa abantu ase ngincho bale manane mono obale mabweri sanguro cyo muturigere tigakorokwa Geoffrey Mbaka Nsika oyo no montere bakoronyamira gali okorato munyokia agondenga brother power John Mutio onchoke na kamororire ronge mongera maiga biya mono bara Geoffrey Nsika eto chinda tokore singincha abantu baminto babari ga news mundo cyo bagonsingi nonga abari ngochere John ndake toyichide kaibere okwanere omonto onyorire omwana omulema rubweri isankwa okwanere omumura obwato mwisike gosorocho mwisike omusani oro omulema rubweri isankwa and vice versa of course omwisike okabato omumura omusani bweri isankwa ne community in general nga this is the 21st century ntuzakire gukora egera abantu aba baenderere ko babantu nande bakine baikekerenge kiwaikire nande baetani ngwako nera Mwaura nabande nande bane bamunare ali mu MP ko rwa is it Bongoma or Bongoma akoro that's the classmate kiane kabisa Martin Pepela ntobugata nande classmate kiane still ko Bongoma aria nero ro mu MCA igona njengo cha kusaba ko bonjali mondi na okay ono jo kanega iga eto jese umbuga ali okay gendere tseka chiri asko ikachinke onye kwanyorire omwana omulemafu bolema bonde bwensi abwisa albinizi mwere ime gaki tigateme ko banja asengecho omwana oyo kwanyora tigatebe nga ekinekewa ko gwasinya sai nande ayekerotete komotuguta enyoranga naye no changiete onye gotete komoita gosomo tugute naye kareita asengecho ayo munyene nayo changiete igotina tebanga kinga kare mwanyorera abana abalemafu ngambo benga igosenyo nini motinda abaraumu engotenge mo changiete asinjera kiyeye nyasaye buna atotongete naye kwagerete omulemafu yakora gentoki agacha sensei muanche naye buyanje eyanje egento kende gyakabere musubati onde bwensi oro mulemafu temine tinge keraro mulemafu nera agocha kanyoro mwana legentoki omulemafu ayenku alenge mulemafu kama kanyoro mwana oro mulemafu igo the same musubati onyoro mulemafu abana gochio koibolera na barabu igo bara abana bana chiko gokonya so imobwa bwa mutu nande bara abana barabogo senia segentoki ase family yao ase a community in general obolema tarigento toranyare gotama aye nayo monyene bunore iga ni ringa bono ntu boite borore kaine ase gesonge togotebanga ki disability is not inability nande kero kwerigereria yabie kana boranyorenga everybody omuraria in this world iga no yotorigereti bono iga you have a disability but the degree of the disability nere komata bono tigatuancha ne ntu ase intwe ase ngencha senseye ntoka nirinko kaneti no nganeti
Okay. Ndiya mono muraria. John nte tukure gabo ntubata albinism day I think yo motinyokane if I'm not wrong. Motienyosta. Oyosta I think itare 15. Yes, let me make a date with you. Ngano cho chegaiga tukwandira mangana echi chromosome echo ne binto binde asanti songancho yo gwancha gocha Ndizi TV na mono asomuri gobalema ase obogima mwancho murigereria gokwabere korigeretio murego ngobalema asobogima engana yane ntwani rero engana ntwani asobalema igere gente getamba ke gotebaiga musacho makanda gakombo hoteli arare agatebo ko ruchibesa ochikorore room akaruchi besa agachitiga agachikorore room ebese na yaruegwa igatumwa ase nyama ya kabesa tukorwa anyama ya kabesa tukorwa igatumwa ase mboli ya kabesa tukorwa ase mboli ya kabesa tukorwa anyo mugana chakara hoteli ye kwanya batara akana ebese ri gachega akano bili alengo hoteli ye oyo gaikali rumwe tamogokia akana kana ri webesa yaye ebesa ne eria kwanya yakarira madeni ya ngatano wanjo murigereria kwikira igatika ntebe ngambi ase bonsi baria ba ene kingo muri chira senchire ndonge ensemo yechibicha na mariogi amakena no kukurugari ase studio lisase Abigail Gitana kate barenge na melody tukuria rero na boy ensemo yimanyerio yo minto Joshua Auta na bande bonsi nyoranga na bogotonyora gwetire namba yite ingo na bakwaga ubutambe totebi ngane ndonsi toche mpaka bwe sole gosocha ase studio tokwanire mangana ito ayo barema nche no murali o brother Power Jared Wilberforce wekana ende weekend tigo monene abalende Seseniwa. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi.